Tēnā rā koutou katoa, kua tau mai koutou ki Maketu, tō māua uku karea, nau mai ki te kauta ka whakarite mātou ki te wehe atu ki Maumahara Tauranga. Nau mai. Ko tēnei wāhi ka tino rongo koe i roto i tā māua kai. Whakarite ngā kai, ngā taputapu. E ono. E ono ngā pereti kai mō tēnei noho. He kūmara, he ika, he tītī, he heihei, he wātekerehi, he aha atu? Āe, kūtai, parāoa. Ka kite koutou a te pō. Āe. Ka tino kite koutou. Āe. Kia korua. Kia ora. Kia ora. Rangi whakamutunga. Āe, te rangi whakamutunga o Maumahara. Penapena pūtea kia haere ai māua ki ngā wharekai ki Tāmaki, tōna 16 ngā tau noiho i taua wā, ka taraiwa mai Maketū ki Tāmaki ki te kai i ngā wharekai rawe o taua wāhi. I hanga, i tango whakaahua ki ngā wharekai, hoki atu ki Maketū ki te tunu i ērā kai. I te kau 2014 i toa māua ko Karena i te hōtaka MasterChef Aotearoa. Mai i tērā toatanga, i haere ki tāwāhi, i mahi ētahi hōtaka ki runga i te pouaka whakaata. He maha ā māua mahi, i tunu ki wāhi kē, i tunu ki Aotearoa, i tūtaki ki ētahi tangata rongonui, i tunu kai mā rātou. E rua ngā pukapuka. World Best Cookbook, i toa māua i tērā mō te pukapuka tuatahi. Kei roto māua i te top 50 wahine i te ao tunu kai. Me whakakā i tō ahi ki roto i a koe, kia whakakā i ngā ahi ki roto i ētahi atu hoki. Kei roto i te kauta te whānau nō te marae. Ko tātou katoa e, e mahi ana ki te, ki te hāpai, i te hāpai o, me te whakaatu i te mana o te kai, me te mana o te ringawera. He tino taonga te kai ki te hono i te tangata ki te tangata. Koira te take ka pera ai ngā tipu, he orite ki te noho ki te wharekai, ka noho tahi tātou ki roto i tēnei whare. Ka taea ki roto i ēnei mahi te hanga ngā pūrākau me ngā kai kia tino rongo te hunga i tae mai i aua wheako, i aua whakaaro. Ko te piriti kai tuatahi e whakanui ana i ngā hoia i haere atu ki, you know, ki tawaki. Ehara i ēnei kōrero e hāngai noa ana ki a, ki a māua me ō māua whānau. Ko te piriti i waenganui he pāti i te karāti, you know, ka tae mai a te tāne a Bex ki te waiata ohorere te tangata, like, oh, you know. Ka, harikoa. Harikoa. He wheako tino Māori tērā. Ko taua piriti kai whakaatu ana i ngā, i te wheako o tō māua māmā i ngā tau ki muri. Koirā te tūkinotanga i pā ki runga i a ia, te horoi i tana waha ki te hopi i a ia e kōrero Māori ana, me te patu i ōna ringa. Āe. Nō reira ka whāngai i te hopi ki a rātou, yeah. Engari he like, he palate cleanser hoki tērā piriti kai. He kawakawa ki roto, you know, he rongoā kia whakawātea te māngai mō te pirini, nō reira he pai, he pai mō te whakarārangi o ngā, o ngā pereti kai, engari he pai kia whakamōhio atu ki ngā tāngata e ora tonu ana te hunga i pērā ai ki a rātou tērā tūkinotanga. Ko te pereti kai whakamutunga e kōrero ana mō te kūmara, tērā whakataukī, you know, kāore te kūmara e kōrero mō tōna ake reka. Me kōrero mō ō tātou pūkenga. Ka puta atu ki te ao mai i Maketū, ka taea e koutou, mena ka noho ki, ki hea, ki hea rānei, kei a koutou, kei roto i a koe.